بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم, салам-маршалла ду махкахошка. Барт-маршо йогӀу тобанийн нийят хилла. Нохчийн Европехь массо а ассоциаци, немцойн маттахь Verein олу царах, уьш политикан юкъараллин, образовательный, культурный, кхийолу организацеш ю уьш. Массо а организацеша ша къаьсттина общественно-политически болх лелош болу дона нах а вовшах а тухуш ассамблея дӀаяхьа. И нийят муха хилла аьлча, таханлерчу дийнахь вай къам вовшах кхетта дагадовла дезаш хьалагӀоттина дуккха хан ю. ХӀора тоба шегахь долчух тоӀаме хилла, кхачаме хилла, ша хета а хеташ, я ма яц и цхьа а тоба, цхьа а стаг кхачаме вац, массо а вовшах хьашт волуш ву. Иштта а болу шен-шен белхаш дӀахьуш бу, белхаш массо а дона бӀостанехьа бевлла бу, тӀаккха цунах вайна хила безаш йолу, хила езаш йолу пайда, дика хьа ца оьцу вай оцу беш болу белхех дона, массара хьоьгуш долу къа, дойуш долу хьуьнар дона эрна доьду вай, тӀаккха дага а девлла, и цхьацца вай белхаш нисдан дезаш хьалагӀоттина. Оцу Ӏалашонца дӀадаханчу ах шарахь цкъа уггар хьалха Францехула нохчий болу гӀаланашкахула. Массанхьа а ца кхаьчча, тӀера кхочуш, хӀокху барт-маршо куьйгалхо чекхбевлира, цул тӀаьхьа Европе пачхьалкхашкахула массанхьа а шозлагӀа баьккхина, цкъа Скандинавехула, юха латтий тӀехь континентальни Европехула шозлагӀа тесна, хӀинца тӀекхача йиснарг Бельги, Голланди йоцург дона. Цига дахана, оха къамелаш деш, цига буххьа долу вайнехан организацешца, тӀаккха цхьацца ша къаьсттина шен политикан юкъараллин белхаш беш болу нахаца вовшах деттарш дӀадаьхьча, цигахь хӀара вай Ӏалашо юкъайиллича, дуккха пайда баьлла вайна, цу нахе ладоьгӀча церан ойла муха ю цу вовшахкхетарх лаьцна. ТӀаккха цаьрца хабарш дуьйцучу хенахь дагадовлар ша доккха беркат ду, вайн Дала Къуръан чохь билгал ма-даккхара. Вайна цигахь оцу вай вовшахкхета кечдинчу хӀуманна деталь шаръяр, и ша и ойла иръялар нисделла оцу вовшахкхетаршкахь дона. Вайна хӀинца ца бевзина болу дуккха нах бевзира, керла организацеш евзира. Вовшах довзар беркат, дагадовлар беркат, дуккха пайденна гӀирс бохьуш хьабаьхкина организацин куьйгалхой дона. ТӀаккха и ассамблея боху кеп оцу вовшахкхетаршкахь билгалъяьлла а ю вайна. ХӀунда аьлча съезд бохуш бара вайга, вай цхьаболу вайнехан политикан хьалхара нах эр ду-кх вай, къоман съезд гуло еза вай бохуш. ТӀаккха вай царна дера жоп дара, къоман съезд вай гулйойла дац. ХӀунда аьлча къам вай цӀахь ду дехаш, мел доккха дакъа далахь а, 200 эзар олу, 300 эзар олу адам Европехь дехаш далахь, аренца стеган вай къоман дакъа бен дац, тӀаккха национальный съезд боху хӀума, цунах бакъонна тӀехь хӀума ца хуьлу иза дона. Делахь Европера нохчийн съезд аьлла, иштта предложение яра вайга аьлла дона. Юха конгресс аьлла хӀума дара, тӀаккха массо а некъаш юкъахь вайна гӀоле хеттарг хӀара ассамблея яра, хӀунда аьлча ассамблея дӀакхойкхун берш муьлш бу, вай къоман хьашт деш болу нах, нах я тобанаш, организацеш дона. ТӀаккха уьш бусалба динехь أهل الحل والعقد боху категори юкъа боху, гӀазкхийн маттахь аьлча авторитеташ бу уьш, нах церан деш, цара аьлла дош лара а луш, дийла а дийш, хӀунда аьлча нехан хьашташ кхочушдеш и нах болу дела дона, нехан гӀуллакхе, шайн гӀуллакхаш кӀелхьардан нехан гӀуллакхе хьош хилча нах уьш болу дела дона. Массо а белхаш беш общественный организацеш ю, цундела и организацеш цхьаьна кхаьчна церан шайн ассамблея гулйина уьш дагайовлар, и кеп нийса хийтира вайна дона, дагадевлча. Иштта цу кепана вовшахкхета дагахь ду. ТӀаккха хӀокху барт-маршо организацис и хӀара кеп тахана, хӀара вовшахкхетар болх дӀахьош хилар, иза хӀокху организацин белхи беш бу бохург а дац. ХӀара болх дага а беана, хӀокхунах шена и лелар, харж, кхидерг тӀе а лаьцна дӀакхехьар доцург кхин цхьа хьалхе йолуш дац, кхечу санна организаци ю хӀара, тӀаккха оцу вовшахкхетчахь вай низам дийр ду. ХӀоразза вовшах мосазза кхета муьлхха а организаци, хьалхе заявить дина, масала, цхьа гулам оьшу аьлча, цу коьртехь латта йиш йолуш хила дона, цу юкъахь доцца аьлча, цхьа вертикаль хӀоттор йолуш система яц цигахь, иза хӀора организацино шен мехкашкахь шаьш Ӏаш Ӏаш беш болу белхаш, уьш низаме балорий, равноправный условияшкахь бен организацеш гулур йолуш яц. ТӀаккха ша ассамблея кеп иза постоянно действующий орган яц иза, ГӀазкхаша ма-аллара, от случая к случаю, вай цхьа хьашт хилча шайнахь ду хьуна, вай цхьа юкъара гӀирс хир бу, вовшах хабар кхачош, хӀотто безар бу-кх вай гӀирс ду хьуна, Facebook тӀехь агӀо хилахь, я цхьа кхин агӀо хилахь. Цигахь билггал вайна, вай меттигашкахь деш долу гӀуллакхаш саца а дина, харш еш хьадаьхкина, цхьа меттехь гулдан дезаш, иштта доккха гӀуллакх хьалахӀоьтту вайна. Карийчий бен, гичий бен ду хьуна, вовшах кхеташ яц и ду хьуна, и ассамблея ду хьуна. Хьалхара вовшахкхетар, шолгӀа вовшахкхетар, кхоалгӀа вовшахкхетар аьлла, шен оьшучу хьолехь ду хьуна. И вовшахкхетар оьшу хьал шар чохь цкъа шозза хӀотта йиш ю, кхаа-диъ шарахь цкъа бен ца хӀотта йиш ю ду хьуна. Иштта кеп ю оцу ассамблея кеп ду хьуна. Цундела и кеп вайна уггар гӀоле хетира. Амма тахана дукха хан ю вайна иштта вовшахкхета дезаш, хьалахӀоьттина лаьтташ. ТӀаккха шаьш лелаш чохь тхуна дукха организацеш евзина, оцу политика юкъара ду хьуна, болх дӀакхоьхьуш нах бевзина. Делахь тхуна бовзаза бисина нах хир бу, организацеш хир ю. Цаьрга дехар ду, шен вай йоккха хӀара хаам беш ду хьуна, чаккхенгахь йитахь иштта вай обратная связь, имейл адрес дуьтур ду вай, цу тӀе ду хьуна шаьш дуй хаийтар, довзийтар. Хьан мел хаийтинчунна, тхайн бевзачаьрга а оха цига кхойкхуш ду хьуна, пригласительный кехаташ дохьуьйтур ду. Юха оцу шаьш довзийтар совнаха, шайн цига хьалхе я оцу вовшахкхетар, оцу ассамблейн ду хьалхе шайн цхьа предложенеш елахь, и предложенеш хьайовзийтар, хьахаийтар, иза а дехар ду, уьш а вай тидаме лоцур ю ду хьуна, хӀара кеп таеш. Юха цул тӀаьхьа аша шу массо а аша йина предложенеш тидаме а лаьцна, оцу вай дӀахьур йолу ассамблеи, цуьнан программа а вай уьш а юьйна дӀасатосур ю шуьга ду хьуна, адрес, имейл адрес ду хьуна. И ассамблея ша дуьххьара дийнахь конференцица йолу ният ду вай, оцу конференцехь тахана Барт-Маршоно шен доклад кечйина ю, шена тахана вай долу хьал муха го, мича тӀехь доьгӀна, сецна го, уьш оцу хьолера арадолу хьуна муьлха некъаш лело деза, муха хета, и дуьйцуш доклад кечйина ю. И санна шен кхетамашкахь докладаш кечйина кхин организацеш я къаьстина ду хьуна, Ӏилманча, дуьненан Ӏилманча ду хьуна муьлхха общественный Ӏилма делахь, политикан Ӏилма делахь, уьш хир бу, и шайн иштта и доклад еша лууш болчара, хьалхе ша мила ву, шен доклад мел хан ю, муьлха темица ю хаийтуш, хаам вайн оцу вай дитина долу адрес тӀе и хаамаш баийта беза, иза программа юкъе яхийта ду хьуна. ТӀаккха дуьххьара де вай оцу докладашка ла а доьгӀна, шолгӀа, кхоалгӀа деношкахь вай и гӀуллакхаш вай дийцинчул тӀаьхьа, шолгӀа вовшах маца кхета оьшу, ца оьшу, я муьлха хан чу кхетар ду. ТӀаккха вай йийцина йолу дерриг а къоман съездана вай евлла дац. Вай аренца долу вай нохчийн къоман Европа хилла ца Ӏаш, вайна лаахь ду хьуна, вай кхин дехьа-сехьа, Казахстан, Турко мохк, Гуьржи, кхин массане а нохчийн дуьнен тӀехь миччахь болчу дуьненан юкъара лаца а мегар ю иза, Европе лаца а мегар ю иза. И съезд де йиш хир ю вай, иза вайна эша там болуш ду тахана, вай лехӀоьттина хьоле хьаьжча. Амма и съезд фиг-ца хилла дӀаяха йиш йолуш яц вай ду хьуна, цхьа шен бевзаш нах гулбина пачхьалкхашка, вай пачхьалкхашка шишша-пхиъ стаг гулвина, оха къоман съезд дина аьлла, оцу фиг-цаша ду хьуна, тӀаьхьало дика ца хуьлу церан, оха вай калина вахийтина нах бацара, тхан цӀарах адам дацара олий, гена далий, дохий сеций хӀума ду хьуна. Масалан, вай къоман съезд еш ю, цига массо а Ӏаш болчу, массо а ярташкахь, массо а адамийн шен хӀоккхул адам тӀера, 1000 стаг тӀера хуьлийла, 100 стаг тӀера хуьлийла, цхьацца векал волуш, цхьа хила ма еза дуьненан юкъара барамашкахь билгалъяьлла, политикехь билгалъяьлла, системиций билгалбаьхна векалш болуш, и дарбахьа боккха болх хуьлу цхьа наха бан безаш, тӀаккха иза цхьана организаци, цхьана стаге мухӀаре балур болуш болх бац иза, цхьа хӀара санна йолу ассамблея бан бала там бу вай вовшахтоьхначул тӀаьхьа, перепись йина, мичахь мел хӀун адам ду хиъна, мел цига делегаташ, векалш бахка беза хиъна, цхьана шаре лахара бер болуш боккха болх бу иза ду хьуна. Иштта вай бахь и болх бина хир бу вайн, цунах хуьлуш долу беркат хир ду вайн ду хьуна. Делахь цул хьалха мел лахара баккха безаш вайн тахана вешан юкъахь низам дан, ассоциацияра, ассоциаци, ассамблея вовшах гулъяра и болх беш, бан безаш карийна-кх хӀокху Барт-Маршонан тобанна ду хьуна тӀаккха. Европехула тхуна моьттарг, тхуна моьттарг ду, тхо дуьйла а делла, дистал дагадевлча, массо а нехан цу тӀехь ду хьуна, тхо тӀекхаьчча цхьаммо дац, иштта дац, иштта ца деза ца олуш, цу тӀехь массеран дог-ойла тхоьца цхьаьна а еана-кх ду хьуна. Цундела хӀинца тхо тӀекхачарца бисинарш дуккха а хир болу дела, хӀара хаам шуьга арабоккху оха, оха дитина адрес тӀе ду хьуна, шайн координаташ яийта, шаьш муьлш ду хаийта, шайн елахь предложенеш хьаяийта, оха дуьхьал пригласительный кехаташ дохкийча, цул тӀаьхьа ду хьуна аша йина предложенеш сий нисйина, программа а йоуьйтуш ду хьуна, иштта белхаш бен бу-кх вай, Дала мукъалахь. ЛадугӀурна Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.